Muere don Gabino Gutiérrez, aficionado del Cruz Azul que hacía el sonido de locomotora. Gabino Gutiérrez era el encargado de hacer sonar la máquina durante los duelos de Cruz Azul. El encargado de hacer sonar a la máquina era don Gabino Gutiérrez, quien falleció este miércoles 2 de diciembre, luego de que así lo diera a conocer la Sangre Azul a través de sus redes sociales. Asimismo, a don Gabino se le conocía como el Fogonero, quien era parte de la Porra Cruz Azul 1971, grupo de animación familiar del conjunto cementero. El deceso de Gutiérrez se da unas horas antes de que el cuadro celeste enfrente el duelo de ida de las semifinales del Guardianes 2020, ante los Pumas.